আমরা পেছন দেখতাম যে আমরা ডাক্তার না। দাঁড়া, দাঁড়া, দাঁড়া। ওই অর্ধেক সব বলছে, এখানে এইচডিএম এর সঙ্গে কথা হচ্ছে, তুমি আমাদেরকে ছেড়ে দাও। সব এই, আরে দাদা, তোমাদের সাহায্যের জন্য বলতেছে, আর তোমাদের কি প্রবলেম হবে, সব হবে। একবার তো কথা বলে অফিসারদের সাথে, অফিসার আছে, তো কথা বলতে কি, কি? Sila to sui kalang ni sari. Agent phaiba, agent phaiba pura sui. नहीं सर, आप लोग को तो, हम लोग को सर, आप लोग से तो नहीं हो रहा है ना। पब्लिक में लोग ऐसा गाड़ी, हम लोग को जो प्रॉब्लम है, वो लोग कर रहे हैं सर। सर, देखिए। Ang ageni kokno je samani se, age bo omo hai khe chwng borok block khaiye, omo hai khe demand khlai kha, khlaiye pore kose khaikha, omo hai rinai, omo hai rinai, aboni aboni pore kuno action kok khaiya. Hingke tabuk amni khlaikha thik kaham no, tabuk kuno. ঠিক আছে, ঠিক আছে। আজকে মূলত কি কারণে এই পথ অবরোধ? Chini wngkha oro tini company rok jaga tanwi jaga bidongso khaikha, kebo kuai kainai kaio, kebo serna anaros ban khainai khaio, abo joto ha kochogwi sorbonas wngkha, kebo oko nok sarwi ma thangkha, aboni bagwi chwng bwskang bo news o rio, chwngno sorkar kuno naiya, company bo sakha sorkar twi thani, sorkar sakha company bo to company se khoti puron rinai, o chwng company bo thangkha, borok bo khe sao SDM ni oro thangdi, SDM ni sakha chwng tosil bo thangkha, tosil rok khe sao jara chini je oko tosil ni side o tongnani watwi phaiye oko twi torwi nok khamano obo simi se ri mainai sahajyo le, baki chwng sai maya hinwi sao. Thik ase, chwng lama tormani to kaham no wngkha, jotoni bagwi subida. Keu keu jara je lama gana tongnai rok to borok to onek khoti wng thangkha, keu bagan khainai khai tongo, borok bo khoti thangkha, kuwai bo khoti thangkha, aboni bagwi chwng sorkar no oro sano lama je sorkar patta rikha, thik ase, chwng oro kebo bagan khai chanai khai tongo, chini o bagan se nosto khai khibakha bobisot chini ondokar teibo kwrwi. Abo khe chwng baidho mulugo chwng lama oborot ma khaikha sorok. কোন জায়গা এটা? 47 mile. Atharmura. কয়টা নাগাদ অবরোধ বইছেন আপনারা? Jotodur solution wngya sa totodur no tongnai.